Nos a hasi gastric bypass, e ta operashon ku nos ta hasi hopi aña kaba na Aruba, pero awor pa e operashon aki, loke ta diferente pa e operashon aki i otronan ku ta nos ta yama e hoogcomplexere laparoscopie ingrepennan, nos tin desde e siman ku a bin, ku a pasa, nos tin e aparaturnan laparoscopie nobo di Olympus ku ta esun mas mas avansá den ful Caribe. Tambe nos tin e loke por hasi extra ta ku nos por operá den 3D i esei ta kousa ku bo ta esei ta zòrg ervoor pa bo operashon bai hopi mas efisiente, hopi mas lihé i ku ménos komplikashonnan. E resultadonan lo ta bai ta hopi mas mihó. M'a operá 2 dia kuné kaba i m'a ripará un diferensia sumamente grandi. Dus uiteindelijk esaki lo por leid pa un redukshon di wachtlijstennan tambe na Aruba ku ta un issue, lista di espera. Dus nos ta sigur ku e invershon aki ku hospital i ACT a hasi ta un invershon sumamente bon pa Aruba, pasobra nos ta bai sòrg pa e kalidat ta bai subi i e efisiensia ta bai subi tambe. Bo por bisa tin un puntonan di 10 pa 20 punto ku ta mas avansá. E tin e anti-fog element ku ta ingebouwd, e tin tip on camera, dus esei tambe ta zorg pa bo focus ta hopi mas avansá. E ta autofocus tambe, dus e ta kosnan hopi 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 avansá. E ta the latest of the latest den laparoscopia eigenlijk. Beeldennan ku nos tin awor ta kompletamente 4K, dus esei ta un kalidat sumamente mas haltu. Bo por operá ku 3D, dus ke men bo tin un 3D beeld, dus bo ta operá un aspekto tékniko hopi mas avansá ku bo ta subi bo kalidat, dus bo hand-oogcoördinatie lo ta hopi mas mihó. I tambe loke e aparatonan aki tin tambe ta e tin un sensor spesial ku ora nos kòrta un pida tripa afó, bijvoorbeeld pa kanser, operashon di kanser di tripa ku mi ta hasi tambe frekuentemente, ta ku nos por test e doorbloeding di e tripa. Dus nos por wak si e anastomosis, dus e konekshon di e tripa, ta bon doorbloed. Antes nos no por a test esei, nos ta wak gewoon si e koló ta bunita, meskos ku tur tipo di sirugia tambe, pero awor nos por medi ku un spesial stòf i nos por wak den e kameranan spesial aki tambe. I esei ta hisa e kalidat di e resultadonan tambe, pasobra ta baha e kans op komplikasiesnan drástikamente. Pa hospital ta algu hopi great, hopi nobo ku manera Dr. Smith a bisa kaba ku ta operá ku un kijkoperatie ku un 3D, dus ku bo por wak ku un bril, bo ta wak e kosnan 3D mas live, asina ku bo por operá mas presis tambe i hasi operashonnan kompliká un tiki mas presis ku asina yora bo por evitá mas komplikashon, bo ta wak tur e kosnan mihó tambe. I esei ta pa Aruba algu hopi great. Komo hospital semper nos kier inová i investí den kosnan nobo, teknologianan ku den mundu tambe ta sigui desaroyá i nos kier tambe dun mei ku e kamera sistema nobo aki. Nos ta un di e proménan den Karibis gebied akinan kaminda ku asina ku nos por desaroyá i nos tin un stèp mas dilanti riba nos islanan den Karibe. Hospital pa ta importante pa sigui inová i sigui invertí pa e pueblo di Aruba, pa asina ki nos por brinda nos siudadanonan e mihó tòp kuido na Aruba.